Ronaldo, azul fell-ak, ass-agi tbarka di takeswa-ya di Stapamino contre la Juventus. Azul fell-awen, bonjour tout le monde, bonjour l'Algérie, bonjour Tizi Ouzou, wigad i ɣ-d-ittwalin, wigad i ɣ-d-isellen. Ferḥeɣ ayen din ass-agi mi markiɣ di takeswiyen. C'était un rêve pour moi de jouer ici au 1er novembre. Axaṭer jida n la Kabylie. Cfiɣ zik tettawi-yaɣ-d aga meɣriwin nerwa seksu s lxeḍra. Menniɣ ncallah ar zdat ad kemmleɣ la carrière-inu di JSK, akka ad rebḥeɣ la Coupe d'Algérie. Akka wihi ǧǧiɣ-awen-d lehna. Peter Pan, that's what they call me. I promise that you never be.